Hello viewers ho, nadam u nam? Kei jong kadam in, ten tuna hi topic thah khat, new content khat kahin polut kit in, chu hin sei diu hin, lungset in neina ngaipeh diu nong kahin tem kit uve. Hoite ho, hinkho a hi khatvei beh adventure hilou picnic ham khat a che ding ikigot tei diu katahsan in. Chua iche nauva hin toset hin kitoh tale, itibang dinmun in kium tadem ti tobang thusim ihin tuna hin sei diu chu. Hijeh chun abula kona jona gei neina ngaipeh un lang, channel a thah nahile lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diu nong kahin tem kit uve. Thusim chule pan tau hite. Thusim hung kipan a hin Lisa le Kitty kiti numei ni hi resort khat in akimun ahi. Amani hi loi le gol neo a kona ana kivop thei ahin, tile na jong chu mun khat a ana tongkhom lhon in ahi. Ana tohna lhon a kona chu ni ijat ham khat hi chuti hin kilah lhon in, amani jong chu resort khat a ahung lhon in ahi. Chua hi Kitty hin Lisa koma chun, "Bai, as, dongma nana nei hile pha dia," atin ahi. Ahivang chun Lisa chun dongma ana neisa ahin, akikhen lhon laitah ana hi khan ahi. Chua chun Lisa jong chun imacha aseipon. Nilhah hung hi phat na chun Kitty le Lisa chu lupna langin ache lhon tan ahi. Chua chu alum khom lhon in, jan khangkim lang hung hi phat na chun Kitty chu ahung thoudoh in aga vetna le akoma chun Lisa chu aum tapon ahi. Chua ama chun ahol phei in light ho chu avah in amupon ahi. Chua polangin aga che le balcony a chun ana touvin ana kap tan ahi. Chua hi Kitty hin, "Imadan a kap ham bai?" ati tan ahi. "Kadongmapa hin kahoimo jeh a hi eikhen ahin," tin asei tan ahi. Chua Kitty hin, "Bai, as, olmo hih in," atin, tia chun alhem tan ahi. Chomkhat jou chun, "Ahipoi, akoma hi bar khat umin chua hin che lhon te," ati tan ahi. Chua hi aga che lhon a le bar a hin Paul le Henry kiti pasal mi ni akimu in ahi. Amani chu ana kham val jeh a chun khat teni jong chun ahou louvin ahung kile kit lhon tan ahi. Chua hi a next day a hin amani jong chu bar a chun che kit lhon ahi. Bar a che lhon le Harry, bar a chu che kit lhon le Henry le Paul chu akimuto kit tauvin ahi. Chua chun amani jong chun ahouvin Paul le Henry jong chun adong tan ahi. "Ipi bola nahung lhon ham?" tile laiya hi Lisa teni chun, "Mo a laiya hi chuti manga kahung lhon ahi," tin asei tan ahi. Kitty chun, "Nangin ipi nabol ji lhon ham?" tile, "Keini hi chua hi adventure bola hung kahi lhon e," ati tan ahi. "Ipi lang sang ham?" tin adong tan ahi. Chua Henry hin, "Twikhanglen lailunga thikol sunga twi thuh tah, twikhanglen asung lang peh a kalut lhon a, thil gancha ho, nga ho, ipi ipi ham hi kavetna, enjoy kabol ji lhon e, adventure kabol ji lhon e," tin asei tan ahi. Chua hin Paul hin, "Ahiloule nangni jong hung bol lhon ngap tang u," ati tan ahi. Chua hi Lisa chu mi kichase ahi jeh chun anom tapon ahi. Anop lou jeh a chu Kitty jong chun, "Ahipoi, keini jong hung kigel lhon inge," ati tan ahi. Chua chun akikhen kit uvin, alhun lhon phat na chun Kitty chun Lisa koma chun asei tan ahi. "Khatvei beh bol lhon te," ti ho hi ahin sei tan ahi. Ajeh chu tia adventure hi kimo bol kha lou hin khatvei beh bol lhon tate, ati tan ahi. Chua chu Lisa jong chu ajol jol phat na chun hung nom tan ahi. Ahung nop jou a hin amaho chu jingkah hung hi phat na chun ache uvin akimuto tauvin ahi. Chua hi ga het dinga chu kong chu abolnau mun chu twikhanglen lailung don tah, akidilna lai don tah a, chua kona chu adventure abol jiu ahi tin asei tan ahi. Hijeh a chu amaho li jong chu gangchel a kigo uva, kong neo khat na hin chilang chu ajon tauvin ahi. Ajon uvin aga lhun phat uva chun apui touvin ahi kong chunga chun. Kong chunga aga lhun jou phat uva chun konga natong ho kiti le adventure bolsah ji ho chu, chu chun nga athi a ui ho khu twi lah chun apai tauvin ahi. Chuchu ipi dia apai ham tile ngapi ho ahung ding, ite ngapi kimu ding. Chujeh a chu nga, chujeh a chu ngathi ho chu apai tauvin ahi. Chua chomkhat jou phat na chun ngapi ho chu ahung le shark kiti ho chu ahung nai hui hui tan ahi. Chua hi Lisa hin amu phat na kicha in, kichat val jeh a chu ama chu ajam lut tan ahi. Chua Kitty hin aga jol in, "Kicha hih in, kicha hih in, chi ibang nop dinga," ati tan ahi. Paul le Henry jong chun akichat mu phat na chun, "Keini che masa lhon nange, iten keini eive lhon tin hung thanom dom inte," tin asei tan ahi. Chua Paul le Henry jong chun oxygen gas le mask ho chu akibu lhon in, thikol sunga chun alut lhon in, thikol sunga chun alut lhon tan ahi. Alut jou chomkhat jou chun amani jong chu twi noi sunga chun aum lhon in, chua chun Kitty chun Lisa chu ahin pui phei in avetsah tan ahi. Chua chun Lisa jong chu themkhat ahung hoisan in, chu Paul le Henry chu damsel a hung doh kit tan ahi. Kimuto kit uvin. Jeh a chu Lisa chu anom tan ahi. Cha hi Lisa le Kitty phat hung hi tan ahi. Amani jong chun sangkhol ho chu ki-ai hon in, oxygen ho chu kibuto hon in, mask ho chu kila kibuto hon gam tan ahi. Cha hi a coach kiti jeng pa, a coach pa hin khat teni chu ahil chen tan, ajeh chu athah ahi jeh a chun. Cha polanga nahai banga asung langa nahai lou ding, asung langa ho niam heu cha nangai ol tah a nahai ding ahi tin. Ajeh chu naha hai chana, stress naha lah chana chu na oxygen chu lhom ding ahi ati tan ahi. Oxygen lhom ten le cha hi nahin contact diu tin thil ape kit hon tan ahi. Cha chu amani jong nom tah in ache phei hon tan ahi. Ache hon in Henry camera chu ala tan ahi. Ajeh chu anoi langa view ho chu camera a capture dingin Henry camera chu ala tan ahi. Cha amani jong thihkol sunga chu alut hon in twikhanglen sung lang peh a chun akoilut tauvin ahi. Akoilut jou a chun chomkhat ga um jou a chun ngapi ho chu akom hon hung tan ahi. Ahung hon chu amu hon in amani jong chu thanom lheh jeng tan ahi. Ngapi ho chun ane nom in ahivang chu ane thei pon, ajeh chu thihkol sunga um ahi jeh a chun imacha alo thei pouvin ahi. Kitty jong chun gangchel a camera chu ladoh a, aga akap got lai tah a camera hi kitang lheh in khat langa chun um tan ahi, polanga chun um tan ahi. Ahivang chu amani jong camera chu don louva, imit na natural tah a mu ding chu athanop joh hon jeh a chun camera chu adon hon tapon ahi. Chomkhat jou a chun thil khat hung ging in, thil hung kilha ning bangin, ahilou le thil hung kitang lha bangin, Lisa chun khao hi atan ngam ngam atam tin agel tan ahi, akicha val in, tia chun um tan ahi. Cha hi Kitty hin khat ho chu a contact tan ahi. Itah ham ti ho adong in, imacha atipoi tin asei tauvin ahi. Cha chomkhat jou kit a chun athi, a crane chu ahung kitang lha tan ahi. Ahung kitah lha le akot lai don tah, thihkol kot lai don tah chun ahung um khan ahi. Cha chu khat teni jong chu aga apotdoh got hon le apotdoh thei hon tapon ahi. Cha hi, chu chu hon lou a le apotdoh thei hon lou ding jeh a chun Kitty chun, Lisa nang natouvin lang kei polang in chi galdoh inge kating, amaho ga contact inge ati tan ahi. Chun amani jong chu, cha chun Kitty jong chu aga apotdoh, thi kikah ho lah chu aga apotdoh got le, a oxygen let jeh a chu ahilou le, a mask um jeh a chu apotdoh thei tapon ahi. Cha chun aman asut in, asut jou a chun apotdoh tan ahi. Apotdoh in khat ho chu a contact in, hiti, hiti in aum e, tin aseipeh tan ahi. Hinge thi kereng ahung kitah lha jeh a chu tia chu um ahin mi kahin sol ahi, ati tan ahi. Cha chu numeinu jong Kitty jong chu gangchel a hung a thi chu aladoh tan ahi. Aladoh jou a chun thihkol sunga chun alut kit tan ahi. Alut chomkhat jou a hi thil ging khat, machine gin tabang aja tan ahi. Cha chun Lisa chu akicha chen, eidalhah ngam ngam utam tin agel tan ahi. Ahivang Kitty chun olmo hin khat mi hung sol diu ahi ati tan ahi. Cha khat ho chun Henry kitipa loipa chu ahin sol tan ahi. Ahin sol le torchlight kikhovah khat chu Lisa chun amu tan ahi. Cha chun ama chun, eihung puidoh diu tai tin agel tan ahi. Ahivang chu vangset umtah a, ahung na a hi ngapi hin ana neh tan ahi. Cha chomkhat set hung phat na chu hung lhung tale hel. Akhoh le i umna hon hi ahet lou hinte, tin Kitty chun asei tan ahi. Cha chun Kitty jong chu gangchel a kot chu ahong in, oxygen ho chu kibuto in, aga potdoh got le ngapi chu amu tan ahi. Ngapi kimu phat na chun ama chu song kom ho a chun akisel tan ahi. Ngapi hung jeh chun akisel in, ahivang khat langa Lisa kom langa chu ngapi chu aga che ane thei deh pon ahi. Cha chomkhat set jou a chun ngapi chu akile tan ahi. Akile jou a hi Kitty jong chu khat ho toh chun aga kiconnect in ahi. Aga kiconnect a chun aseipeh in, hin solpa chu ngapin aval tai, tin asei tan ahi. Cha chu khat a coach pa chun, nang jong polang in um hih in, gangchel in asung lang in galut tan, keihon kahin kaitou ding ahi, ati tan ahi. Cha chun ahin kaitou in, ol ten. Ahin kaitou nauva hi, akhao chu hung tan kit in amani jong chu noilang peh alhung kit tan ahi. Cha noilang hung lhun a hin, Lisa keng chu thi le lei kikah, song kikah chu o den tan ahi. Ama chu chat thei talou. Ten Kitty a aga vet kit na le oxygen chu bei ding tai. Oxygen chu 5% ham bou um kit tan ahi. Cha hi Lisa jong chu polang a gangchel a chedoh kit in khat ho chu contact in oxygen jong abei tai tin aseipeh tan ahi. Chomkhat jou a chun oxygen ho chu ahin koi lhauvin, ten tia ahin sei tauvin ahi. Oxygen ahin khel jou a hi thil akile le namu hon ding ahi tin aseipeh hon tan. Ajeh chu oxygen hi amasa a nakipoh pau le tua pa hi achom chom hijeh chun effect themkhat um ding ahi tin aseipeh uvin. Khat teni jong chu akhoh poi, khoh poi tin asei tan ahi. Cha chun ahin koi lhauvin. Ahin koi lhah jou a chun Lisa chu akeng o jeh a chun Kitty chu polang in che in, oxygen gas ho chu aga la gu tan ahi. Chua ama jong chun oxygen chu abei ding phat na chu oxygen chu chua chu hin kisuhto den tan ahi. Ahin kisuhto lai tah chun ngapi khat hung in ama chu aval tan ahi. Chua Lija chun amit tah a amu phat na chun kicha val in tia chu aum tan ahi. Chomkhat jouva chun ahung khah phat na chun akoma thi a kona chun ama chu apotdoh thei lou jeh a chun akoma thi bong ho a kona chun oxygen gas chu aga khin phei phei tan ahi. Chomkhat set bol jouva chun ama kom hung lhung in ama chun oxygen chu akikhel tan ahi. Akikhel chomkhat jouva hin ama chun Kitty chu ngapin neh jouva chun Kitty chu ahung kit in ahi, thi kai deh duh a ahung kit in ahi. Chua chu ama chun kipah tah in ikhat sunga chun, thi sunga chun akailut tan ahi. Chua chun Lija chun Kitty koma chun amaho inganse hi iten eiladoh hih uvinte tin asei tan ahi. Chua hin Lija hin, ahipoi, kot hong tin eini cheto hon ning tate, ati tan ahi. Chua hi amani jong chu acheto hon in, akeh khat hi phat na chun oxygen ho, mask ho chu aladoh hon tan ahi. Aladoh jouva chun gangchel in twi chung langa chun akimu tan ahi. Chua khat hong chun gari bladder ho khu ahin pe in akaidoh got hon tan ahi. Aga kaidoh got lai tah hin Kitty keng chu ngapi chun apet tan ahi. Apet. Kitty chun nga chu achon tan ahi, alho lele tan ahi. Ajeh chu anasa le eilha inte tin achon lele tan ahi. Vangphat umtah in ahin lha in, ani hon a chun akaito tan ahi. Akaito phat na chun amani jong kipah dan dan chu mo nui hon ning tan ahi. Ahivang chu chua hi gahet ding chu Lija a o chu iti hung doh ham ti question aum kit in ahi. Chua hi, ti chu amang ana hin, ahung doh hon chu amang ahin. Ajeh chu Lija hin oxygen ahin khel phat na chun thil akile le ahin mu tan ahi. Achong chu ajou jou amang bang ana hi tan ahi. Ama chu akeng o jeh a chun imacha bol thei lou a oxygen bou chu akikhel a tia chu thi kol sunga chu aum den tan ahi. Chua chomkhat jou phet na in ama hin chua thi den ning di dan ahi ti a lung agel phat na chun chomkhat jou chun Paul chu ahung kum in ama koma chun ahin jon tan ahi. Naloinu chu la, Kitty chu la tile, kaloinu chu ngah in ana tai tin aseipeh. Chua hin puitouna hin movie jong hi akichai in, kipa um in abul a kona jona gei neina ngaipeh jeh in kipa thu kahin sei e, kipa e.